Bakın kızım benim takdir aldım. Evet, benim kızım takdir aldı. Selamın hello. Bugün ablanız Manifest fan gruplarına sızıp trolleyecek. Çünkü neden olmasın? Acaba ne koysam? Kızlar acaba Manifest Ask Zoktay gibi falan mı koysak? Şimdi Instagram'da gezerken karşıma video çıktı. Videoda şöyle diyor. Hangi manifest kızısın? Kız da şöyle diyor. Ya ben Zoktay'ımım. Oradan ve bazı manifest fanlarından aklıma geldi bu isim. Şahane bir isim buldum gerçekten. Şimdi biyografiye ne yazsak? Esmer sarışınlar babayla zor yere. Ve evet işte geliyor. Neyse onu bunu bırakalım da bir ad koyalım. Aklıma çok akıllıca bir ad geldi. Ice of Zoktay. Şimdi bula bula bu ismi buldunuz falan dersiniz. Evet bu ismi buldum. Canım bence mükemmel. Şimdi buz işareti koymazsam eksik kalırdı. Bu yüzden ben de koydum adı üstünde Ice of Zoktay. Ama şimdi dökülen su işareti olmazsa da olmaz. Bu arada sesim efektle bok gibi çıkıyor. VIP. They don't love you, I love you. Wait, they don't